lapho wena wow uzondlilisa manje enye into kaloku mna manina ndiyawathanda ngoku iwesi xa uzomvesa ube linina eliqabele ngolu hlobo hayi ke ngoku uzondenza ndikuthande kakhulu. Msasazi ndandiyenza nje ndengayazi namba ndizawuze ndizaze ndiwine into ngaphambilini kanti ke kwenzeka kanjalo ndaye ndiqhubeleka ke ngoku eziminyaka ehamba. Wamotivateka? Msasazi ndamotivateka. Yo hayi man siliqhwabela izandla man sentsho igalelo lakho kakhulu njengoba sikubizile sikubiza kuba sikuhlonipha sihlonipha igalelo lakho nale misebenzi nenguqo yenzayo man awunциncanga nangona umncinci nje kodwa umncincanga ngenxa yemisebenzi yakho. Okay ungaqhubekeka? Msasazi emveni koko uqala kwambhala amabali alinganisayo aseqondeni ndingumuntu othanda nokufunda neBhayibhile. La mabali asebhayibhileni ndiwathathe ndiwa-edithe ngokwam ndenze istori esivakalayo ndenze ngokusiwa-ekhe ezicaweni. Okay. Indlela esidlulisa ngayo imiyalezo kaThixo nangokubonga kwami ukubonga oku ndidlulisa imessage wonke umbongo wami unemessage odlulisayo ebantwini ukuze nabo bakheke msasazi. Wow hey massive massive siyahlonipha man siyanqwala kakhulu eza so kwicala lokubonga so ubonge phi nathi zeziphi indawo ngaphandle kwapha esikolweni zeziphi ezinye indawo mhlambi oqonda awunolibala wawuke wabonga khona futhi wahlonitshwa kakhulu umsebenzi wakho? Msasazi ndakhe ndabonga emngcwabeni emkhathweni emgidini kunye nakwenye event yayisebhaziya msasazi. Nasesikolweni ngiyabonga nasezicaweni ngiyabonga. Okay abantwana abaninzi ke bane-challenge into yobani uba izakhono zabo iziphelele nje emoyeni ngenxeni yokungasapotwa kuqala emakhayeni abo. Wena inkxaso uyayifumana inkxaso kokwenu? Ndifumana kakhulu msasazi kungakumbi kubazali bam msasazi ndifumana kakhulu. Ndiyibuza ngamabomi le nto ndiyibuzayo ndiyayazi and abazali bakho abafuni nova ngawe ndikufumene nzima kwawena. Ndikufumene nzima. Wow hayi man ndiyayithanda kakhulu loo nto leyo ubaxelela into yobani uba baqhubekeke bakusapote man ngenye ixesha kwezinye izinto omenywa kuzo xa bengaqondi mabakhaphe. Msasazi badla ngokwenza kanjalo. Okay hayi ke siyavuya man kakhulu siyalibulela iqhaza negalelo olidlalayo. Then mhlawumbi ke ngoku uthini kubantu abatsha abangangawe kanje abangana direction? Msasazi kuthi ikhona iqhalo elithi ithunga lizala ngumphefumulo msasazi. Eliqhalo okay hayi ke qhubekeka ndicinga fanele uzoshiya nje kanjalo uxelele lithini eliqhalo? Eliqhalo lichaza ukuba musa ndizothina okay mandiyibeke ngesilungu le nto kuthiwa never give up kwela qhalo eliya. Umalikusha ukuze sifikelele ke ndawo ufuna uya kuyo cause umuntu unephupha mose egqibeleni so iphupha lakho manje ngumoya okududulayo usoloko senso ulangazelela lento ifunayo ungayiyeki unganikezeli ngamanye amazwi. Yes ndiyakuva man ndiyavuya kakhulu ndiyathemba abantu abatsha nami ndinabantwana bam ndiyabakhuthaza kakhulu and ndiye ndithanda ukuzi-associate nabantu abazokwazi uba bafunde kubo so nangoba bamamela abantwana bam so ndiyavuya xa uthetha kamnandi kanje. Mfafazi injalo. Okay mhlawumbi ke ngoku now that inyanga